Amen. Amen. Andithi nawe umXhosa, nandingumXhosa, amen. Amen. Kwenye inkonzo manje kushumayela omnye umtoliko omnye umntu. Amen. Amen. Apha siyafastile, apha siyi-one. Amen. So if uqala ubona ndisithi ngegama likaYesu nawe yitsho. Amen. Uxakwa yinto engaqhelanga ngixaka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ukhona ufumene sasekuleyo verse 45. Siyavuya ibanga leyakho iBhayibhile. Yakwazi ufunda isiXhosa? Hayi nikumama. Funda sinaso ke kule yakho verse 45. Incwadi kaMarko chapter 6 verse 45, isihlokondaba uYesu uhamba phezu kwamanzi. Verse 45: Kwangoko ke uYesu wabanyanzela abafundi bakhe. Wabenza ntoni? Wabanyanzela. Siyikhawuleza le vesi, ndifuna uyicacisa. UYesu wabenza ntoni? Good. Kwangoko ke uYesu wabanyanzela abafundi bakhe ukuba bangene esithitshaneni. Akayigqibi ne? Akagqibi. Good. Kwangoko ke uYesu wabanyanzela abafundi bakhe ukuba bangene esithitshaneni, bamandulele baye ngaphesheya eBhethesayida, ngelixa yena asindululayo isihlwele. Amen. Amen. Funda kule yakho, siyavuya ufundele phezulu mambheka, ufunde kule yakho verse 45 yedwa. Wabanyanzelisa kwaoko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni, bamandulele baye ngaphesheya eBhethesayida, lo gama asindululayo isihlwele yena. Amen. Ukuba Hallelujah. Nje 45 yedwa. Amen. Amen. Ithi wabanyanzela kwaoko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombini, Amen. bamandulele baye ngaphesheya kweBethesayida, Amen. lo gama esindululayo isihlwele yena. Amen. Amen. Awungeze siyasazi isihlwele. Yintoni isihlwele? Yazi isihlwele? Isihlwele sesiyazi isihlwele. Iza Yeah, yintoni ba? Nawe uthi asifani. Iza Nyanya tata. Ezo usabela. Awuyazi? Hey, abantu bayichale bathanda xa usiye mama akazebhek qha. Ungakhangela zonke incwadi uba mntangu soze ufike incwadi ebhalwe uba isinyanya lihlwele. Zonke eBhayibhileni ezi ndawo zithile kwezinyanya ayikho indawo ethi isinyanya lihlwele. Amen. Amen. Umama uthe ngabantu abaninzi. Nawe uthile ngo. So xa uthe ngehlwele okanye umntu ongumXhosa uthethe ngezihlwele, wena ucinga uba uthe ngezinyanya, naye abecinga uba uthe ngezinyanya, ubuya uba uyakulahlekisa. Uthi let's say uba umntana isinyanya sakho utamkhulu wakho, yabo, yena athi ngo izihlwele zakho. Uyaxoka, isinyanya sakho siyi-one, isinyanya sakho eso siyi-one esasixelayo. Nxa izihlele uchaza uba ngabantu abaninzi, ofisi kuwena nibanintsanga, izihlele zakho ziyi-one qha, ngumntu ongentla kunokhokho qha isinyanya, yabo. Then xa esithi ke ngoku umntu ongentla kunokhokho wakho sisinyanya, abe ebiza igama elithi sihlwele, uthi ukutsho ukuthi yena ngabantu abaninzi, kodwa kwena uteni anibanintsanga. That means iyakulahlekisa. Ubiza wonke umntu okhoyo uthi ngabantu atheni? Abantu abaninzi. Akatsho noba sisihlwele ngubani isiduko sakhe, Ntaba. Ntaba. Akasiba sisihlwele umntamo because umntamo sisinyanya ngoku, yabo, nguye futhi osisinyanya. Nxezo ke umntamo sihlwele, umntamo wenzela njani uba abe nabantu abaninzi? Uyaxoka, isinyanya sinyanya qha qwaba. Asinanto uba kuthiwa sihlwele. Xa besizihlwele bachaza uba ngabantu abaninzi, kodwa hayi ngoba baninzi. Isihlwele sakho ngumntu oyi-one. Isinyanya ngumbhele nolanga, zizinyanya ezo, hayi ngoba baninzi. Amen. Amen. Xa sithi abaninzi, chaza South Africa yonke ngoku, nazo nyanga zayo South Africa. Bantwana imoni South Africa yonke, uMzantsi, ihlabathi lonke. Amen. Amen. Njengaba kuthethwa ngabo apha, kuthiwa esandula ihlwele, kuthiwa phaa xa bebalwa abantu abaya, abantu bomama bebodwa beyi-5,000. Amen. Akathethi ngabantwana, akathethi ngootata. Amen. Sibale nje kaloku mama kodwa bengaphi, abeyi-5,000. So xa kuthiwa abantu abaninzi, that means iinyanga zabo ziyi-5,000. Ayonyalo isinyanya qha. Isihlwele ntoni? Abantu Abantu abaninzi. Amen. Amen. Ndifuna siyazi ngenye inye loo nto leyo, ngoba abantu abaninzi xa ufunda le vesi bacuma uthetha zezinyanya, kanti ayikho njalo. Amen. Uyakwazi emkhombeni, ntombazana? Uyakwazi umkhombe? Uyakwazi mos? Hayi, sizawufundisa apha ne. Yho, uyakwazi umkhombe wena sasa? Eh? Njengoba le vesi uyifunda, ayazi ithina ngantoni ngoku. Ekunzima uba ufunde, ufuna ufundisile nyhani nyhani, yabo. Xa ufundisa, ufuna ufundise hayi nyhani. Le vesi ifundayo icacile uba ngayifunda ndishumayela soze yaziwe. Le nto endiyicacisile ngoku. Uba ngayifunda English. Oh, nyanisile. Funda kahle ngomlungu. Umkhombe yibhowuthi ngesilungu. NgesiXhosa yintoni? Okanye sisikhephe. Amen. Amen. Leliphi igama elinzima? Isihlwele sesigqibile. Ibhowuthi sigqibile, umkhombe. Amen. Amen. Xa ethi bandulule, yazi mos ongeza. Xa ethi bandulule uba basuthini? UYesu wabandulule wasuthini? Ukubandulula kuthini isinaso? Kuthi ubandulula mzalwane masixola. Ubandulula kubathini? Eh? Hayi abazalwane, hayi sisake sishumayele ngenyama. Ukubandulula kukuthi mhlawumbi njengoba silapha enkonzweni ngoku, masihambeni siyarenkini. Ukuthini apho ukubandulula? Xa sithi masihambeni sele COVID, ndiyanindulula ndinisapi eCOVID. So ukubandulula kukubahambisa, kukubaxelela uba masihambe. Ukubandulula uthini oko? That means ngexesha uMoses aye eYiputa eyokukhulula nakwaIsrayeli, wafika wathi, "Masihambeni siyele ezweni lokunyela amazwe," wayebandulula ngelaa xesha. Amen. So noYesu wathi masingene emkhombeni, wayebenza ntoni? Wayebandulula. Nam xa sithi masihambe senokhonza lweCOVID, ndiyathini? Ndiyanindulula. Amen. Amen. Eli penye igama elinzima phaa, heyi. IBethesayida ke yayindawo engathi lilwandle, engathi ngumlambo, engathi lichibi. Laa ndawo kwakuthatha abantu kuyo, mhlawumbi kukho umntu ogulayo, kufika iingelosi zamzamisa amanzi athini? Aphose, aphose. Amen. Ichibi leBethesayida yilaa ndawo. That means indawo engathi ngumlambo, indawo engathi lichibi, into engathi lidami. Amen. Amen. Xa bezonqumla banqumle ngapha kwayo, yabo. Amen. Eli penye igama elinzima futhi lo gama elasindulula ihlele yini. Amen. Amen. So sivile mos ihlele uba yintoni? Amen. Ukundulula yintoni? Amen. Ibhedesta yintoni? Umkhombe yintoni? Yabo, masigameni asingene ke ngoku igama eliyi-one elithi wabanyanzela. Amen. Amen. Ithi indawo yokugqibela, sagqiba sigodukile loyo. Amen. UYesu wahamba phezu kolwandle, sitsho isihlokondaba phaa. Aleluya. Amen. Sithi waze wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni, mabandulule baye ngaphesheya. kweBhetesayida, lo gama asindululayo isihlwele yena. Haleluya. Amen. So uYesu apha uthetha nabafundi bakhe. Haleluya. Amen. So abafundi bakaYesu namhlanje ndim nawe. Haleluya. Amen. So uYesu lona uphila ngaphakathi kunathi. Haleluya. Amen. So uYesu uphila ngaphakathi kunam nawe. Haleluya. Amen. And ngoku ithi iBhayibhile uYesu wathini? Wabanyanzela. Amen. Amen. Okanye wabanyanzela kwa oko ubani? UYesu. Haleluya. Amen. So uYesu Kristu xa ephila ngaphakathi kunawe, that means nguwe ke ngokotheni ozinyanzelayo. Haleluya. Senze kuye ngapha kweBethesda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So xa uthetha ngonyanzelwa phaa uthetha ngefosti. Haleluya. Amen. Uthetha ngento engaphezulu kule fosti. Haleluya. Amen. Yinto kuthiwa litshova. Haleluya. Amen. Xa uthetha ngefosti seyinto encinci leyo. Haleluya. Amen. Xa uthetha ngonyanzela seyinto encinci leyo. Ngoku sithetha ngetshova ngoku. Haleluya. Amen. And that means akucengwana. Haleluya. Amen. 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 So xa ungacengwana kuchaza uba inyawo alivumi uyanyanzela. Haleluya. Amen. Uba livumi unyanzeleka uyalitshova. Haleluya. Amen. Uba lizama utshove uyalirhuqa. Haleluya. Amen. And ongozuya ngapha kweBethesda. Haleluya. Amen. Ngoba uYesu Kristu xa efuna uba kwenzeke into yakhe akathandisi mntwini. Amen. Haleluya. Amen. Okanye mandithi wena xa ufuna kwenzeke into yakho suthandisa mntwini. Haleluya. Amen. Okanye suthandisa ezintweni. Haleluya. Amen. Because iBhayibhile kwakunomkhombe phaa. Haleluya. Amen. So if laa mkhombe uqhawukile wawuzonyenzele kuhambile. Haleluya. Amen. If abafundi bakaYesu bengathandi kwakuzonyanzela betheni behambile Behambile. because uYesu wayethetha ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. Wayengathethi kuba ecengacengana noba eyi ngathi ndinehlaba namhlanje. Haleluya. Amen. Wayethetha ngantoni? Ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. So le vesi ayindim mna ndiyishumayela kuwe but nguwe uyishumayela kuwe. Amen. Haleluya. Amen. Okanye ndim ndiyishumayela kum. Amen. Ndifuna uyaba uYesu akathethi engaphandle kunawe njengam ndithetha ngaphandle kuwe. Haleluya. Amen. But yivesi ekufuneka izenzekele apha kuwe ngaphakathi. Haleluya. Amen. Uthi ndiyabona uba ingathi ndiyagodola kodwa ndizungayo enkonzweni. Haleluya. Amen. Ndiyabona ingathi kuyabanda phantsi zinyanzela. Amen. Amen. Ndiyabona ingathi kuyanetha kodwa zinyanzela. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uYesu wathini? Wabanyanzela abafundi bakhe. Amen. Haleluya. Amen. So xa uYesu waba sesithetha nge-past tense ngoku yabo. Amen. Amen. So wena funeka uphume kwi-history okanye uphume kwi-past tense. Haleluya. Amen. Uthi mna ndiyanyanzelwa lilizwi likaThixo Amen. eloba ndiphume ndihambe Amen. ndizindulule Amen. ndiye enkonzweni. Amen. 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 Funeka mna ndiphume ndihambe ndizindulule ndiye emthandazweni. Amen. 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 Oh hayi ndidiniwe angeze kwazi uthandaza namhlanje. Ukhumbule uYesu uba uthi ithi ivesi yakhe uYesu yena wathi wabanyanzela abafundi bakhe. Amen. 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 Enze uba if imeko ayivuma athandaza uthandaze ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. If uyabona ngathi kunokoyika uyaba okay ngusathane ufuna ndoyike ukuthandaza Amen. ngenxa yokho abantu le ndawo. Amen. Amen. Ngoba if unabantu owoyika uthandaza because bona bekhona thandazele ngaphakathi. Amen. Amen. If unokwazi uthandazela ngaphakathi because ungenokwazi uthandazela ngaphakathi mbombozela. Amen. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile kwakunye umama phaya owayese enkonzweni kaEli. Haleluya kodwa umngane. Amen. Amen. Umama wangena enkonzweni ngexesha kwakuguculwa. Amen. Amen. Wathandaza. Amen. Xa ebuya futhi lecawe ezayo wafika kushunyayelwa. Amen. Wathandaza. Amen. Xa kubuya futhi kwenye iSunday wafika kuthiwa hey enkonzweni makasithule ngosomoyeni umoya ongcwele. Amen. Yena wafika wathini? Wathandaza. Wathandaza. Baqonda abazali uba kuyayiphazamisa inkonzo lo mntu. Amen. Babuze, ye mani le nto wasokuze enkonzweni unxile yinto ingxaki yakho. Amen. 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 Wathi yena hayi andinxilanga qha ndiphalaza imbilini yam kubani? KuThixo. That means babengasamva noba uthini into ayithethayo because wayengathethi nabo ethetha nabani? NoThixo. Amen. Wayezinyanzela iprogram ingavumi. Amen. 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 Wayezinyanzela umfundisi webandla etheni engavumi. Amen. Wayezinyanzela abazali bebandla betheni benganowenza ntoni. Amen. Haleluya. Amen. Bade bacinga utheni? Hayi lo unxilile ngoku. Amen. So, uzosimosela inkonzo apha. Amen. Sayazi inkonzo thile uqala kwezwe ethile, kuzwe ethile, kuzwe ethile. Ofitha yayo nkonzo le yicawe. Amen. Amen. Kanti enkonzweni akuthiwa kuqala ngalena kuze kwezwe ngale kuze ngale. Ayihambi ngolaa hlobo inkonzo. Amen. Amen. That is why naye wevela afika athini? Afike athandaze because Uze kuThixo apha, akazanga kwabantu balapha. Haleluya. Amen. Akazange uzokonelisa kube mnandi kwabazalwane balapha. Uzothini? Uzokuphalaza imbilini yakhe kuThixo, akacengi mntu. Amen. Haleluya. Amen. So wayethetha phayana ngasengavakaliyo because wayengacengi uba mandithethe into evakalayo. Amen. Wayengacengi uba xa ndithethayo mandive ngubani kamnandi. Amen. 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 Wayethandaza kubani? KuThixo. UThixo wathi wamphendula. Amen. Banjalo abantu abahamba ngomtshomo. Amen. Banjalo abantu abenza ngeforst. Amen. Banjalo abantu abayazi uba ivesi esifundile kuvesi 45 ithi Yesu yabanyanzela abantu bakhe. Amen. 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 So linde uba makuthiwe zinyanzele. Thatha izwi kaThixo ende unikele namhlanje uthini? Uzinyanzele ngalo Amen. mihla yonke. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba le vesi eyithe namhlanje ithetha kudala kwa isasebenzela namhlanje. Amen. Nami ungalibambe elizwi namhlanje, ulibambe kuze kube phakade. Amen. Ungazulibali. Amen. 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 Uyithathe uyisebenzise. Haleluya. Amen. Uqomba ye namhlanje ndivuke ngekho naloo mbane, iimpahla zishwabene zonke, enye zikuwashing machine zimdaka, uhamba ngazi nxibe zinxibileyo uye ngazo enkonzweni because Amen. awukho ze ngoku uthethayo. Amen. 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 That is why ithi iBhayibhile uYesu iimpahla wayenazo bazihluba, bazithatha. Amen. Ezokugqibela ezangaphantsi beza ngazo amaqashiso. Amen. Kodwa khona ivesi eyi-1 ethi uYesu wayenentloni. Amen. Akho ivesi eyi-1 ethi umamakhe wayenentloni ngobona uba uze emnqamlezweni, okanye abafundi bakhe babe nentloni ngombona etheni eze. Amen. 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 That means asikho isizathu sokuba nentloni. Foster. Amen. Zinyenzele. Amen. Ini babika uDavide wabumba ingoma itsho kamnandi enkonzweni. Haleluya. Amen. And umane othatha uhade emane ebetha ikatari pha, haleluya. Amen. Emane ebetha i-keyboard, haleluya. Amen. Emane ejive, emane engqungqa phaa, intwana bazijive, emane senza phaa. Amen. Ithi iBhayibhile wade xa impahla oyinxibile Amen. wade wacapuzosela angabheni. Amen. Ubilile, akasaziva wenza ntoni, uthe uyenzela uThixo le nto ayenzayo. Amen. Akatsho uba he abantu bazothini ke ngoku xa ndingasena nebhatyi, ndingasenashethi, Amen. ndingasenavesti, sendibetha ngokuganga enkonzweni. Amen. Zange abe naloo ngqondo injalo, zange icinge noyicinga because bengenzeli uba makabonwe ngabantu, ebenzela bani? UThixo wakhe. Amen. Haleluya. Amen. Enyanzelisa umzimba wakhe, enyanzelisa ukwedlula abantu ababemjongile. Amen. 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 Because akacenganga. Amen. Akacenganga kumkani. Amen. Akacenganga bhishophu. Akacenganga uba othi mntana bani. Amen. Amen. Akacenganga uba yho umama balothi inxibe nje enkonzweni. Amen. Amen. Uyathi uyafosta because lithi zikaThixo uYesu wabanyanzela Amen. abafundi bakhe. Amen. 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 So zinyanzele into sibona uba hey nemali yoyodwa enkonzweni. Amen. Zinyanzele uqobo hey Nkosi xa unikela apha ndingamnamnikelo, zinyanzele. Amen. Uye enkonzweni. Amen. Uqonde hey kubone ubuhleli phantsi abantu bayanikela pha, zinyanzele uye because awuyanga abantwini because wena uthi mosi ukubona abantu bawunikela lityala mntu wawungabunabantu. Amen. Alo tyala. Amen. Unless uyayinika imali uyitye. Amen. Amen. Kho into asiphanga naye pha, sipeya sonke ngoLwesihlanu, ngoMvulo akanamali oko. Amen. Xa sityayo ngoku simasinika yena ukutya oko because utheni akanako, laa nto ke imini masinika. Amen. Amen. Asamnika ibhegi yonke inyangela nayo waphatha oh ukutya, waphatha nemali qho. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngoku bambuza abantu uba hayi ungamnakutya utheni ngoku anokutya oko, wathi heyi ndandiba nayo imali yokutya, ndibe nayo futhi nesikhafutini qha ndiqonde uba ndizawunika kuno, ndizawunikwa nini ukutya. Amen. Nemali ndinayo sendiqonda ndithenga utywala ipende koonina ndizawunika. Amen. Ngoku ubonile uba akasanikwa kutya, akasenayo loo mali, aqonda makuthenge ngoku abe nesikhafutini oko qho because theni akazuba nayo. Amen. Amen.